Radio Samoa. Tasilima tu. Amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whaatalofa lo tātou utunu uri nei aso fau, tala tauro ngolongo mai lo tātou utunu. Wa te ena le tofi pule nu o lalo manu, le sunga tapanga i a tau penga amitua na i foa, ono sfurufitu tau sanga le soi fua. Morianga e lua leo leo e feso ta ilo na saini wha malosi, o le pepa le si tala o se suafu matai e le i whaia se sao whai. Wa te e fo i morianga e lua e feso tai, i le tau mawhai lea i se ngai o inga na ave i le pepa le si tala o se suafu matai. I le ofisa o wha masinonga whanua masuafa le wha moe moe le si tala, ai le i whaia se sao whai. Le tasi o tamali e lo moria wha tasi ma le pulinu, le fio ngā manu a le sanga lala e no kati pelo, ono sfuru fata usanga o le soifua. O le pepa o morianga lo whailo ai e leo leo le aso lua sfuru tolu o ke topa le tau sanga le tenei. Na whaatino ai e ila ua o morianga ai o inga o tua i ai. E peo na tau mawhai ai se au ala sori tu la fono. E le sitala le suafa matai o le amituana ai, mai le fio anga o lalo manu. O le songa fuol nei vai aso na toi vala ua ile mata upule nei tau wha masinonga. Ma tu ina atu ai e lo ia lo tu la i mo ia matai o to lua, tali te tee i mo lianga. Wa whaatulanga i nei le masino junior le tau sanga fōdu o odua lima, he sue ai mo ni maua leo leo, whapea maua i la ua o lo te tee, ai wa wha awauna te tala i tua i la ua o lo mo lia ini tu unga. Wa talo sanga se ali o sanga tanu o tonga, sanga lua o se pailate mo le company va alele le talo fa Airways, e ala atu ila na loia, ina ia toi ilo ai a inga o lo te tala i tua, e whaatali ai le masina o mea o le tausanga fau, e sue ai mau o morianga leo o lo tua i ai. O mika e le paia o lo mana o e fia tu uoro tātu o tunu i le fuafuanga e whaiani ai a inga pe ama whai, o nā alu ese ma Samoa, e wha mautu wailo na toi fo i mai e tali i morianga e lua o le whai a inga wha malosi, i se teine i titi e lalo le sifuru ono tausanga le matua. O lo te te malosi lo ia mo le itua leo le tālo sanga le nei. Ma o le atu ina atu ai le tālo sanga te te leo le whaamsinonga le vai so fou. O na whaatulanga i leo se aso ilo ai le tālo sanga. A mika ele malana lo ia pētalia le to ilo ai ainga. O lo te talai tua. O whaamaumaunga leo o lo whaelo ai o September le tausanga nei vailele. Na tula i mai eire sori tula fono. E peo na mori ai mika ele paia he lotu Mateo. Luas fuono tu sanga o le soifua. O tausi soifua, leisi to mai ao au ina o lo mana o mia mtanga aluenga le soifua marolo ina, i tausanga oma. Ono o le to ngao le ufei ngā aluenga e mafua, ono o isi ua wha mavae, o isi ua malo lo li taia, a o isi ua malanga i fafo pe suia foi, ni tautua tau soifua marolo ina ua ngā dudue ai. O le whaiunga le nei tau sanga o wha popo atua i le tasi o vasenga, o ali i matama i tau si soifua o wha au. E le au fia isi wa usia whailonga tikeri ma le post-grad i le nei to mai, ma ua whailo ai e le mtanga aruenga le soifua maroloina, i ana uwalo viso o tainga, e ono se furfale vasenga wha au wa amata ngā lue nei, wa au fia i le to se furfa, wa maua whailonga tipiloma, wha se furulima wa maua whailonga tikeri, ma le to lua o tausi soifua o ni whaato sanga po midwife ua whaau u ni whailonga o le post-grad. Wa whetau i rau whale atu i rātou ni ngā ruenga ma le mautua o nisi o tāpenanga e peo le sitanga o tutongi o tausi soifua. O le mistao lea mta ngā ruenga na sāu noa i le sāu ninga nā aloa i aile e veo i rātou ma tausi soifua whaauina ma ua mai a ona le stala. Leo whau whapitoa sautala i le aso. E le itasi se whaunga o utala no ai. O nisi foi tala e fia iai au whau o isi tala e whaanoa no ai ma ita iai. A o lu i tau o le soifua. O le avea ma tau soifua e le whaingofie. E le whaingofie. Ai au ke whamalo whaftai. Whaftai lo to on sai. O to o lupe o whaia ma le fuifui.
e tautua Samoa i le lumanai. I le taimi na vea uma minister soifua malorina sa ua o ina le tele o whawhitauli ua vaai e o mata se i tulo i mea o lo tupu i isi tausi soifua. E le mai maua lo taimi e ango tele i tele o nisi wha manuianga ia po vivi atu o to pai o le lui langa o le teitai o bitanga luenga i whawhitauli. Au mai ngase fiola ai a tili na mai malate ina oti I winga o tau seifua ale o te tau seifua ale fai lang telefoni le oango ele mai fai alan telefoni ai misha o total vau o te whaftai ai la tau ua malolo ma ua fai langi ai misha la tau matua ale no fu mai nisi ele amaisea upu e tau on sa watu langa I mo mbia le lei ma le solo le lei fa mole ko le tau wala wina ele fai ngofio whaftai o tau ai o la penga o fai tau o tau le nei vai tau o le soifuanga o le avea matangata tau tua o le kato o tino tau te tau mai wa umana te pena e nisi o tau si soifua le whātūlangana o le auiwi sa fi nau le tele o tau sanga. Se vaenga o le saunoanga le minstalo soifua maloloina le fionga valasi lua pito whanua to nga manga ta fito sele sele I feso ta inga o wala o whaasara launga le malo. E tōrus fufata usanga le matua seri pāngo tā o wā ai pānapa mai nu o vailele ma vai te tai o lo tau sa iri nei e leo leo, o na wha pēna sola ese ma le whare pui pui tānu malala, I le aso sāna te nei. O wha iloa le mtanga aluenga o leo leo whare pui pui ma le toi fua taina, o se teimi le tai au na sola ese ai lea pāngo tā. Peta I e leo wha iloa ina le wha asara launga, leo lo wha alau ilo ai le ata o wā ai pānapa, pēna wha pēwheo na sola ese o ia ma le whare pui pui, a wā ua si o mia le no fuanga fōi tānu malala, I se pāsi māma walunga o toe alu ai ma le waia e ma ai o na tala. O lo tuli le whaasalanga o lea pāngo tai soli tū la whono le telepe fale ma le tango vale, ma na sola mua foi ma mori ai. O le whautuanga leo leo I le atunuu, o se soli tū la whono le whaalafi o se pāngo tā sola. O whautua ina airo tātu o atunuu, ina ia longo so o se ofisa o leo leo la talatane, pe awa ia lea tangata no fosala I so o se no fuanga o le tātu o atunuu. O taria le whaamasinonga māwarunga le tāro sanga lo ia leo leo. Ina ia toi whaaui I tua morianga e lua leo leo na mori ai. Le sui whai pure le pāle menele fionga lo au keneti sio. Sa whailoa le lo ia mole I tua leo leo le vala unga le neima tau butau whaamasinonga le asunga fua. O le mai ona toi ilo le whailo su e suenga ma morianga. Na whaiai ma le whaai unga toi whaasolo muri I tua morianga e lua. E au fiai le whao mea po le robbery, ma le morianga o le whao lima I se tau mawhainga I whao ni mea tino, po le assault with intent to commit robbery. O le ave seam whale au ngai no ia tua inga uma, na whao ruatu le whaam sinonga sidi le tunu, o te toi ai na o morianga o lo moriai le whaipule, I le whaam sinonga whaituma lo. O se ampini le ulaka pite to fitio le tātou manu Samoa, I le tāmilu sanga le usiania na whaia I Solomona I le whae unga le vai aso na te nei. O tūlanga lua I le tātou au o le manusina, I le vaenga o tamai tai. O le mawa lunga o lea tūlanga wa au si ai e ura kapine I a li ma tamai tai o lea tunu, le anga wa atu e tausini o, I le tāmilu sanga sa ili awanoa po le World Sevens Challenger, e whaia le tausanga fau lua o lua lima. O lea tāmilu sanga o le a whaia I masino o mati maa perila, ma whai watu I Los Angeles I Amerika I a me o le tausanga fau lava. I le tāmilu sanga I Solomona na sa ili ai le manu Samoa ma fiti le siampini, manu malo ai le au ali I le sefuru fitu ai, I le sefuru lua fiti. O le manusina na malolo le la sa ili ngā siampini, ma le au tamai te fiti, I ai e lima I le sefuru ma le wha. O Samoa ma tonga I le vaenga o li wanga waa mo le tāmilu sanga, o sa so ai nei le tausanga fau. Na manu malo tonga I le la tā longa matu walu, I ai e lua sefuru wha,
i le se furu maleiva. Peiroa ia tae au i seisi whaapoponga soifua. E si lia malase laufale o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whaapea le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō nisi whaamtalanga vala umai le olu atasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima Ivokuru Amo. Ia le lei taimi lunga wanti la ua se full ma 10 minutos pe tene le tu la fitu ia ito i fatalo fanta vanga la Radio Samoa ile po iman malu tanto tino lo fa penana ma futu mai pe ile tanto ala leo o le Radio Samoa tasi lima i vatolu a mo tali tono ua mali le fafunga anga ia le ngata ile mai mo malu tanto tino ia wa fu il tau tua vai el fitilinga a le fionga ia severe a le taua severe pista ia ile tatu por clam le nganga i fu faiva mai le tale fa le fiafi se o le tale fitu o le wototo mai nei ile tatu por clame o le por clam le fiafi por evening show alo wala le Radio Samoa se fulu lima iva tonu a mo o na pa ile tua le ngate le tina matama tua ia o malo sul nu au fa pa o ma fa nau ma lo de soifua ma le langi ma lo fa to ia itute faiva mangaruenga ese ale nei fo iaso o le tau au na fa te va le nei isa ako ia o leo le tatu mafuta ia se le tatu por clame la fiafi se au le se temi o le po na nei ele nga solonga ma sandi la tatu por clame ia se temi luma ia fa fonga tun malu tatu tunu se fo poponga ia o le tatu por clame ia o le alanga upu mo ngana o saunia matapinina ele fetelenga ia tuipea asiava Antonio ia ilunga de tanto por clamni le fiafi se tuina ia fafifianga ia ona tatu foi mailea ia awa foi o famunianga ma famuna tuina foi o soifo mas fana o ainga o me masani ia mai fasalonga ma nisi foi community notices o le atau nu mai ile official Radio Samoa ona talo valu ia ona aulia toile le por clame o leven fatale ile tatu tunu mai le lava yaso ia o le por clame o le va fili fatasi mele to file of po ia to file ia seau sunga tuma mantua ia vai pua ia fa pe foi ia mal fitelenga ia tuipea ile fiafia na nil al po na nil tan valu ma futu mai pelo ala le Radio Samoa fuli mai tolu amo malo lava no sai malo foi le tawa tai ile nei foi ia sulua ia talitonu ia il telefo ia tau le manava ingalwenga le wanga ia tuifale fai le mula usa wa ia lo mai foi le taimi pisi ia o Sofia Fia ia o lona winga ia o tatu lava le sanga le mu ia ina ia tatu tau nu i tatu fale ma tatu ainga ila fiafi foi nei ala i o tu Christmas ile o to e fia nei vai aso o atu ile tasi ia to e vaso fo se atu ile tatu vaso no tu atu ia ole vai so Christmas po la famana tu ina fo il fana mai o le tatu i fa lo Yesu Kristo ila so los fulimo ma sina ne te sema ia ai ma futu mai pelo ala le Radio Samoa fulimo i tolu amo le lo le tatu se atu ila nga upu por kalame o ala nga upu mamwanga ngana o saunia matapinina ia ele susunga el fetelenga ia tu pea Antonio asiava por kalame o le fiafi E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana
ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tā ofi taumuli le atunu. Ua sasaa i le tai le upenga o pili. O pili o le atali o tangaloa langi na ingoa i a pili pai e, awa na o le moe lavala na mea na fai. Na tuli mai ai lea i le lalolangi, mawhai a wā i mawhai ai ana tautua ese. Whapela le tala, ina ua nofo pili ma sina le tawae le awhine o tuia ana tavatele. O le tasi aso, ua mui le to ina. Ua fiu e ai talo, a ua fia ai seia. Na whai aduai nei pili i asina, ia anu lai whai lo tamaa. E sauni ne wa ia lava. Aua lava ne i o atu i le aso le whaiva. Ai le lava ni wa. Na toso atu nei le upenga o pili. O le upenga lea e whapea na lalanga i whau maa aniu. Walu atu nei pili ua te tau i le ngutu o le awa. Ai ave leisi pito le upenga. Ua puni ai leisi ngutu o leisi awa. O na atu leo waa o le nuu. Ua fu e ia. Na fue ai lava na tutumu waa ai to toi pea i ai leo penga. Na wala umantu leo pili asi na sunga. Anu e fai lo tamampo le alava le mea a fai i ai. Na ufai atu fo i e. Ta pena i a lava ni waa. Ta ita nei lava e vinga i a ai e lava ni waa ai fai ai. Ia, ona toe sa saa leo i ai le sami. O upu e whamatalai se tautua ua mata ina, ma ua whamalia ina ni tangata. So le, ua matua ea lava le ainga lea na o le au malosi ma le lima ola, o le atali i to tasi o stoina. Ua telefo i na samo i elu tātonu, e ua moni e li upu, ua saa i le tai le upenga o pili. Ja, manuia lau fasonga Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sagale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Casey le Omega Ka. O e mo mia singaluenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo leo. E te leo mautinoa, po o fea amatai. I le MSL training, mātou te fesoa soani atu. Mātou te malama lama, o le amataina po le toi fo i atu i aunga. E mawhai ona whaafai ngata. Ai olo o iai le mātou au fesosoani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu selau, lua lua, fa tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei. Awane e misia le nei whaapitoa tāua ale Shine Dental. O le ato e sele 5 tāla mai le tau nifo aulo e ono se lau tāla pe ilunga atu. O le nei whaapitoa e whaangate le aso suma 5 o te sema lo o lua wha. A whio mai i le 5 Great South Road Manukau. Be vala au mai i le 2 ono wha wha. 2 ono wha mo soa manoa i le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
pele mana o lava e fa a pele pele o ene I e machanana e nana lava lo ua lofa a e fa apolonga o e pe e te ma sola sola e te fiu lava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana a tofo tofo o e fia ilo a mea na e ilo no to e ne I e fa a tanga file mu mai ai o tonu o lo loto o le lio na fe ai o le fainga o le tama futanga na ona feo feo a I lava ele I tai o se tai mi e sulu ina I se mama sunga se ilonga ha e pasi o la usu e na pe e te lava ono sai fa ato atano no fomoi ai ua mautino halo halo fai o ile o ti so a fa alisa o atu lea lo famoni lea o te no foma u ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu e te fulava e te fa ali I wana olo u ata mo u pati pati wa ati leina o to fa ali libe a uba ai atu e matangi tangi e te fulava e te to atuli ina ia suia ia winga fa ali te to fata fa o ela u hani be e te lava tatari fa afita uli baby awe keika awanga ya fuka malo lo fue faria lo mai kaika te ma o ye e masami ya sore apa masore pangi elinga o se fia e ke mo le ngila langi o le mafu anglenga o faria ko winga le anga te ma o ye e masangi ya so wai le masa awa afa I welinga o se kausanga elikala I o ke fa awa le ayo nganga o makiva kalia akele o kupe fia kalia le manguia kalia le mafia au le o va ya ku wa le ma e saumia beli lo male mama kolo le manguia e te fiulava e te faali I wana olo o ata mo u pati pati wa hati leina o to faali libe a uba ai atu e matangi tangi e te fiulava e te to atuli ina ia suia ia winga faali te to fata fa o ela uhani be e te lava tatari fa afita uli Wow, ya o ela wa mionga ya ai fai ya sa we foi para buso e fa wow de que le facia we make that story more excuse for the pasia in the for la gale ka mu me se o lo ma so salo se ku ya lo inga fa para vale pe ya o inga ngi fai te mo sasa ka ma fuka ga te o lo nga kai mo papa e ma kinga ka isu nga ka se lo fai nga ka maka ki ke le a pe se nga ya ma ku ai le o ga like o fali ai ese lo ko fa ma o ya o no wo yo o faita o ela o pipi a olea o aleva na esauni wa o vila o e o sili wa sa o vale tanga tanga o fili fili mo I o teleta solo muli o lo o tofi e o ile o ti Yo si fuma li fafifianga tupa tasi sunga ya DJ Dave ya malpesa na ipesa wutu fatasia o faingo ina Samoa November non-stop 2024 ya Samoa ya lo tutu mai nei vanga le tanto por clame fuma na tuina so fumas fa now ya failo esila fia sesila to ainga ya o mai masani o lo fuma na tuina la to asifua fa so time lo tanto numero tolu fitu tansi lima iva tolu fitu tasi lima iwa tolu ya loma tala tuneila tato laina ya awa fo i famana tuina soifua maso whanau. Ya, pero masa nei tato se sia kene tato emaili is nothing. No money in you.
Ia, olena. Tanti iwa ai hanili tanto laina, lo matala tanto laina Samoa tolu fitu tansi lima iwa tolu. Lova no filunga tanto Facebook live, Facebook live ma YouTube live comment section. Ia, awa fo yo soifua. Ia, ma famnianga fo yo soifua mas fanau. E lunga ole tanto por clamni ole fiafi por evening show. Ia, o lo vai atu I le tanto Facebook. A feita different. Ia, sole. O le rapa mana tu ni la soifua. Fa malo atu, fa manui atu la sofanau. Ia, ale... Ia, le sunga ia rosa, faititi. Ia, fea ngainga. Ia, masava inaya tu kun. Ioi. O na fidu fa mana tu le aso soifua si uso ia Tyrus Paunga. Ia atoa nafi lona lua se fulma fitu o tausanga lona soifua. Ia lolo fele tuma fa upoponisi tausanga se tele ia te oile uso. Ia awa fu ili tata mafutanga nei. Ia fa apia fo ia male. Ia lo tau le tata ainga fa apia fo male kale sia. Alofa tele atu mo oile uso Tyrus. Ia talitono ia wasaunia hana se me alofa matango fie. Fa apia fo ima tamaiti. Ia ni me alofa mo oe, ia le aso ana nafi. Ia, tone le ini tanto wala au le fo ini tanto le ini ko meni le ise tanto I meli to nongo o lono wingo. O le mato I tato pisia, ia, I tape nanga fo Christmas. Isa ele simo ia ioi. Ele lava ma simo ia ioi. O lono wing, wa tu tato asfana, ma tato soifu. Ai fa manatu la soifu ma le soifu mai. Ia ole lifa ole tato lifa Allah ya Yesu Kristo ia leso los fulima masina nei lena yo se foi mal tupi Bana il tato ma fofo wa le tato noni il asuifua il Christmas ia ma fofo ne afa yo lo faisa fa tino ina ma fa tau no se se Secret Santa le to ainga posto o fingelbing. Ia mana ia lo tal noa ni tangata na e mawa le tangata na mawa le la tu ngoa ia tal noa I met fie a wit vai lo o e nei le ngoa o met fie af pe fa ina til o masani o le mana ia na Secret Santa wel masani fa masani le si ia fengel benga ia o ainga fu a fa ia tele fai e sia fu ina lua tal noma se o tele po se o fine po se uso foi po stuangan po stu fine fu ia mana ia fu ilo ia lo va la tala tane ye matal tal no ye ia mel tau sanga le angol ni mel angol ni tau sanga ia mel ngal ngal ni tau sanga yo ai me lai ti fa pena ia e suiso ia te ia le o mawole se me alo fai mo e fai multa to Secret Center yo ia nai manatu yo nai manatu na le to ilus for 5 minute tale tu la evalu o le ava vai to foi le tanto por clambi ia fa se atu tanto fa salonga fa pisinisi nai fa fianga ona foi maila ia awa foi o fa salonga ma fa linga o le to no menei ile ofisa al radio Samoa o e si la fia me fa tino e mafaiona e umi ai so fale motu le lumanai a fai fo e so fale motu o e si la fia me fai na fa tino ni si o fuanga e fa nga ile equity o lo fale a woni e misiere por kalame o le malu I fale ia fia fio soruru ta itasi le se fulu e te ai le fa o le a e si la fia ai au wala e mafai e ona e umi se fale motu le lumana ai ma wala e fa nga ile equity o lo fale motu e fa ta wai se isi o fale le por kalame o le malu I fale ia fia fio soruru va yaso ta itasi se fulu e te ai le fa Via maua sosa Omega ka Diana knowing moa Omega ka Sabale tau fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka O le
Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555 o valu se lau, lua 555. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
sana Pamanulo na lofa Pamanulo na biina Nivia tumaano lang aleri Ay soli para ilalo fili Soli soli se soli Soli matu ai soli Se soli lalo le fili Soli soli se soli Tu ai soli soli se soli Soli matu ai soli Tu ai soli soli se soli Tu ai soli lalo le fili Pei o se sala a se pangota Tu fesilia I pe aisea Leo ti o se tui na tinga La urupe ua leo Ua
mafuli le la am safa apaolo le pale ua le so mo tu le fa aso ai pule lava o ele atu motu lo wali isi elo fa mai o vai vai fiu e fava senga o ne tinga o ya mo atu le sa taula ya yo le va ai atua o na le de ipu o winu ai mai mau pe ana ma faina toe liu le tai lo le malau kitara se yo toe fa lo ngota si ui I le tai lo o e fai pese ai le lani ai o no lo mi se o e mafu ai lo tani fa afeta I manu ia le nei o sapai I le tale ni sa e fina o sapi ma ui le ai o anganga sofa o e manu ia la malanga ui le fai ta ui le fai be o se sala a se pangota tu fesili ai pe ai se me o se tui na tinga la ulupe uale ua mafuli le la am safa apao le pale uale so mo tu le fa aso ai pule lava o ele atu botu io tie o filo tui tu uma mau fe elo manu ase awe ave ai le safai ma uo esa mawai le fia ilo umei le safatani ya weba ma ipo tinga lava lo le ama ai le manolo awa ya fafanga I mafatuama tama wa omisia le ta wa mafutama ai famanga lua isho vai vai sifati wa sala tafi malala malanga mawaso nofoa imana tua pea we italo sama silonga ua se ko fau ke no sa fa ki e tau e o sanga le ku vai fai la ku yama fa senga ku la u foi pule fai ko kasi at sit esi ora wilo ai fale u koru fu e mare ko si ala ko se fai me no kala le bali o lang wa e mole u le sa wa mangoko ma fu ali wa u fango ele ai ku vasa rangi ai fingao e wa e la u fa ka kaima o kong sa foi no nganu o le musi au la mepa karo fai ka mafukanga wa o mangua o mala o sauki ai o paongo mafare kala yo mafakianga o muku wangu mala o le la ai le makuro I maka o mo lingi o langa peanga mafai unga koe a maka mai maru e peanga o se aka ai se koe kila I le amakanga ka fia koe kilo aku si o pau au fai pase o langa kala I kiri ai wa o fisiki so o a pese I o I maka fa mangalo lau e kala kili o peke ka se kama o ki ma o fa wanga sa ka wairo ne yo langa o lau ka lengi maunga ruenga o ki fa su mala malama yo mo se ro ake piko ko ka o ku yala me fai malo ai sa u be si o mo si fa ma be ama ko e ui le fai ta be o se sala a se pangota tu fesili ai pe le o ti o se tui na tinga la ulupe uale ua mafuli le la am safa apao le pale uale so mo tu le fa aso ai pule lava o ele atu botu Uanandure arami savalege mena veve noise Hallelujah.
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whare tā wale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisoswani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisoswani. Tala falava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le mato tuatu si tolo se lao Cresa Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao rolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. Sunga, o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Se inga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alad vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta avale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa pea le malanga mai i Samoa i New Zealand Day. A fea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. E a o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Moi votu. Amo. Arue so mai so. Arue so mai so. Ya sa foi sua mai so. Ya sa foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga i whanua.
Awa le fuanga la lovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au faa fongae ia mau le to vae awa e tau fi ese le atu. Ia manuia lau faa sausaunga i le nei po. Ia, leo 5 minutu bete enele i tūlai valu Samoa o leo wa tato mai nei i le tāta pōre klame o le vāwhitwhili Samoa peo na māsanyei i lunga pōre klame la fiafi i ansu lua vai ansu taitasi. Ia, e fia la nganga o leo whaatasi mai le tō whai alof pōl whitilenga i atu i pea ai maisi le sunga matua i a vaipu a i le neifo i a fiafi o le pa umai le uso i a se au ia i le neifo i a fiafi o a fo i unisi fo i fufuanga wha le ainga ia o sa uni fo i malanga le uso i nai Samoa. Ia, e fia la nganga lo whaatasi mai le tata u wha ile nei fui a fiafi fa talo fatu lo pole fa pe foi tu pe ai mai se lo sunga ya vai pua ya o la fortuna to tu o foi fa foi no tanto por clame le va fit fili malo la fa malo si mai tanto por clame Alô? Alô? Lo lava. Lauli, alô? Pe vamos ia, pe pe ai longa que lava mai. Le yo como e mai alea. Wa ngalo ka ngalo ai ka ika o le ongo ka ko ngei o le valu nga ale o li ila wa pule mai ava i pu ai le kai me fai o ka ko ngei o fe alme ngo fo solo yo ska yu mai o le kai mi la o mai vai pu ama ma le ka manga ka il so al ka ko por kala Eu, le mo mo sia bango kala ya siao ko ngel ko inga sao inga malanga. Ia la fokuia ia te roi ko inga makoi a wheloi da ko po kalame ka ko amakai mai wharoalo ande wha whonga mai le tunu. Ia, wha tau de o a whalo wha toi i bale kato makan mai kelenga le toi a toi Lainnya linja mukia ya kisia. Ya, ame toi le tu soa ya kato kalan. Na le toi kia malilang na kato toi. Toi doa toi dia dia. Ya, ina ya dia toi kato dia le. Ta ina ngalen ni toi sama. Ya, itu ngale. Ta mas pasir itu kato ngalian. Ya kai ngalo yo seni ya de yo le senda ya sa to kala de sa da yo kai le sini si sa si mai de le ya na le la vale le sini le sini mai sai de sa to kala ya para le sa la pelea sa to ya Lea se papare sa poi melenang sa loalo. Se ia sa mea, lea kulanga sa liki. Na mako lute au kalkalainga. Pai ei vivia u kong ia mau pe sa. Lei upra lea sini. Sa moa wa ka eko a sa lao. Se ei vivia le sei. Today, the first question now calculated. Yang saya was also in the Thailand Oops, and now Marco Payak. So I was all about the non Thailand. Yeah, you could see a mocha. Yeah, make sure the year I think I will pay you. Ya, le pasir na paulia di sama kalau bali se sirbango la di masero de ya la vale sia bale di dinale de na na skele ya ya di le sia ya ale maso pasir ya sile malenan alale le pasir mai pasir kalam ya ini Pasir sama tu, jawab dia, satu ngalir nasi cacat, satu ngalir nasi awatu, au mai. Ya. Jadi saya itu konfirmasi bersama baik-baik. Ya, upakas yang berbawa tu, so kalau dia mengia,
Ali. Le la ale aku ya. E bali nei ma tātou ko kalame ya tātou ki sa. Mai le ki ngale ya ke te tātou kauti ya o ngā. E tā kasi de ya ni le wale se de le wale tātou ya ki ma lau tātou. Ya ia bungia lau tātou ni e tiapi. Tātou upu lea ma le mātou kala ia bungia lava le tiapi tātai. Alo. Alo, Terai. Ya. Pe fo mawia ma ro ho ile. Ka wa kai ka ko po kala me wia ho inga. Ke ro ko ko ngia ale po ya nga. Wa ya. Ko kiu ke war ka ko po kala me. Lama fa ai ho ngai ka sanga. Ya ole ngasinga basi silang ala kiki lava mor ka ko por kalame. Ele malolor ka ko por kalame. Sa so ka ile kio sa makal ngoma ko inga makua. Le mo sa ngoma na ko fa kua. Ya sa so ka me lo fisa sa ka pole fo ngore le ai se kiuke. Ya le mo mor kiuke ole so rufo fa. Ya la voy suele kiuke ole so su kas. Ya le go se meo ya igual en ka ko a peo ka ko fa nga luenga o le ka nga luer ka ko por kala le go yo wa porque le abo ni so malo le tu no fi fa no pia me la le ka ko ko ya le malo lo por kala me va fi le fa o pia ya so malo lo que si más el mercado se foca cielo ko so fo mo ma ko vola a wauka ko po kalame ya me se foi ko fa fonga mai mo mai o ringa au le ko ingai ya kala le mal fam kalanga ya mangia ka ko po kalame ngai fia fi vai pam tu pe Alo. ya la po kuia vai poai kala bai o duar bai ku o ke no tātou ke koe mea fo i ka fo do le sia afkai nga le lua ngai upu ia ngo ka penga mai ya ava ko hoi ma mer ka ko por kalame fili mai ele ko fama le fa ko kanga fo ka ko ngo mo kai mi ia mai fo so ro fingan ia va ko foi ma so manatu ole ia le ole pa mai ia kalenga ia sia ole upu le ka wa ko e ti ko ko fa le rupo o le upo o se sala fa ali i o le po tau pea na i tai ulo na whanua o se sala fa ali i o le po tau pea na i tai ulo na whanua ya e ma le upo mori o ma alo ring ofi pa wale fa makari aku fa makongi aku ya la foi fa fonga mai le tunu e pai mai fa soi ai le o fa mai moi fa ko kangai ala ngo mai ka ko kala de mo stemi ya ba foi le so manat Alo. ya manguia fa so sa mo Ya e nai upu e tolu o mai ya faso fo i mole tanto por kalame o le upu mua ua vela le fala ya o upu fai ngofie ai le taltonunga ia o ngā tele i tupulanga o na upu e whao ngaso ua vela le fala ya e se le vela le whaapupunga o le vela o le whaapupunga o le upu vevela ia o tanto masani ai e whau mai le winga natura o le umi o na sawhai o se sawhainga le fioanga ia po le kalesia fo i nei o na po a umi tele se mea ia o na whaapelo le o le upu a se ua vela le falali
Asang whakau mamake ari ai le whiesinga malolo. Wa vela le fala. Ia, pe whalau telefo i se whafonga seisi. O leisi upu, ua whai u lau fala. O upu ai ai lava le sotanga ma le foi baenga o le tunu upo le anga nuu o lau fala, o fala, ma paongo, ma lau ie, ma ie tong. Ua whai u lau fala. Na ona whapupu whapea. O le lau fala i le pito i luma a e whasolo i eilo wa au. E pe ie mole mole. Ai o atu i le whai unga o le lau fala. Ua tala tala. A le leila o na tala ia leo lo lima i le siu o le lau fala. Na lai pe ie mawai le upu. Ua whai u lau fala o lo winga o se mea na a mata o le lei. Ai whai uane ua masei. O le isi upu, ia o le upu ai masani o na whalongo i whafonga i ai, ua solo le falute, o na e ainga uma i mea neo, whala ma, tonga ma. Ia, o na lava ua silafia o le falute, a falute ni tonga po ni whala. Lono winga, whaputu fo lele fatu ilunga e, fatu fatasi. Ia, e iei le vavau o Samoa i le mele whapea a o atu o solofa i lalo. O solo le whaputunga po le whalu tenga lea. E leo se mea le lei. E leo se mea le lei le pe iei sona vavau e whaawinga ini mala o whaatalimai. Ia, lea o tātou whaalongo i ailo na whaongaina i nei o na po. E iei se isi na au mai son na fina ngalo le vai aso le au te lofo i e tauna e pete utoe au mai. Le au te mai te wina o la faitele na au mai lana fina ngalo po le ase tātou tala noa i tūlanga i meo le pea, ma le tau ma le malu. O na o lana popolenga ua ese le mele ua se e iai. Ia o upu ato ina masani na o whalongo iei nā mea ua masuinga ua iai nei una po tālofa ua solo le falute. Wa vea o se filosofia fo ilele whaamatala ini mea ua leo toe ta oto lelei le ta otonga sa iei. A ua solofa o ni mafuanga mani vai vainga. Ia e pei o nai upu nai tolu o manatua uia e abatu e whasoa iei awa o upu e masangi o na whao ngā ma whalongo iai. Ia ai au ngā mo le fuanga luvawa. Ia o nai manatu ia ma le whaaloalo. Alo? Pakai. Pakai. Kita am. Lesto hau. Ia ketengah mengenai siap. Ya, waktu kita auto itu pakai ya biasa saya bayar dari sini ya olehnya sampai kenal ini pakai ya melalang out dia pakai ini di bawah saya makan ini dah naik dia pakai ini kai saya apa ada lain malah nggak itu dia nggak itu dia sa ini bau se baka ni ada ni olong dia o pasunga le a se o talain le se ngani o pasunga le a se o talain le se ngani pasti dia la ka se la na uti le pe ka au di pa de ma pe au di Aku pasal kau ama saya di. Saya ini wina macam kalau mau di ini. Wina mana tertinggal ah. Memang saya dalam itu. Saya kalau mau tengah. Ya, tengah dalam itu tengah dia. Ya, mangai.
Ito kong yaku ngai lui e koni. Ito kapay yaku muki kaidi. O lali me wa lai mo sa mau suaka ni kena kai kalpaso piko sabe. O kau ai la ko kau a ngabua ya sam. Lali me wa lai mo sa mau ina suaka ni ka kai kalpaso piko sabe. O ka naka kau. O ka kia mea kau ai la ko. Yang nak keluar ngai kata ia ke boleh dia tu fam. So tadi kata tu fam oleh dua oleh pai dulu beli. Dan mereka kau ada luar tu. Mereka lah kalau oleh pai dulu beli. Kalau ngalua, singa faktu buat sini. Singa faktu buat sini. Ia melongkong. Ia kongkong yang nung. Oleh siapa dia kongkong yang nung. Ya, dia ngai. Tapi ngai tolong. Ngai vana, ngai arnau tu ngai dua ia ngai. Bukan apa ngai kata ia. Dia melaku tahu ai sabo ya sama dia. Ya, dia le sabo dari laku kalau kita tu kalau satu itu. Saya terpilih yang tua membaca ini de forma saya kuliah. Tapi dengan mai pada kita tahu itu ya dia. Lebih malai. Yang salah seperti di mai kita alam kalau tulis. Saya kalau tahu apa macam dia ada ya. Kau pakai tu ya lepas nak pakai waktu di baik tak ni abang kasih tu ni ada pada dalam. Ya, rai tidak dia sahaja pega ia sahaja pega apa tu ya. Ya, siap. Lepas itu mana lepas malah. Ya, anu ini mahu ia seperti atau kalau ada ini lepas itu berbaik malah. Ia lah papera tu la fakul babel de kafe. Na gua le upu dia kana ia no so dah boleh tu budi no so. Ole rau. Wa maalori ofe la upu muringa ole kumomoa. O se sala faali ole pole. O tau te nai tai ulo na whanua. Ya. Lepas tu ya di. Lepas tu lah tu tinggal. Ya, kalau boleh bukan apa tu dia. Jika kalau pun saja kata sekolah, ya maya tu satu. Ya. Betul. Kau ni bawa bayi, kau ni bawa kau tak pun. Orang kalau tu nak cuba. Eso kalau ni terbawa. Kalau ni kalau tu sahaja. Itu kalau itu ya bak. Kalau itu ya, ini lama. Iya, saya belum. Ke foi lenga ole fa mai le sala. Ole merka ole kalti vingi ya. Ya. Sebenarnya lebih kalau coba yang tak. Ese nato ga baile la esa ola sele. El cual kalau itu betul baik. Orang kena tu kalau aku bawa ya saya lagi. Itu biar apa? Ya saya dah ada sebaik tu, ada bawa balik tu, awal tak tu kalau. Alo, ole sini po ya. Siko inga ngap sini baya sole ya. Kawar mele o ke lo. Kaya be vai ki man vai malaya se kala ko ile fa pe
se mafuanga o se meanga mo mai ia o ka kongwa fai fo yo o le nga fai atu siri au isanga mau ia manga iale mai siri mau se mau fai fo yo lai fa fonga mai ia le la fanga sa poi kia ia wai manga ia bul fa so mai wa ko ke pu mala malama pa wa leo palang ngo o fo yo asiaka ema ku pa ia ia o vai ki o vai malaya ya o le manga ia upu ia nga mai fo ko ingole e lua upu ia pe o le vao ma le kai ia ma le maka alia ma le anga pa e al manga ia vo ia le se nga upu e pe ave le anga pa il kai il kai ave le maka alia le vao pe e lu sa il va manga ia e pe kai winga kusa be ia e anga va ai ke alu fai se be ia e maka alia ma le leilo ma fo fo ongi la vea e pe ho le o le vao pe ho le o le makalia ia e makalia i le vao ia le lei e makalia ia mai kau i ke bo o ye sela au pa uia oi pe ke la vea pe ia anga va ia wanga kau kai ia anga va wa le ngalo o kau a ke le lokale of ke le anga va ia pe kai wi ku sa vole ke le anga va ke le makalia ia ngai upu ia le voi le anga mai e ku pe au vela fala ia sa upu masan ia upu ia vole le au me foi se fogo poche karangoanga se ainga poche au loku ia ai wa ka ko malo lo langa vela fa ia manko hoi pe ia vele upu ia o asoi ia ele pe o so ngi wo ngofo ngofo ia fai nga ngo fai le so ngofo fai me ainga o ngofo ia ngai ko inga ia soi ko ki ya ko fai ku lai ngofo fa inga ang fa ngo ko inga o ve vela fa la e pe ka fa pe nga ia ro wa pe wo fa ngo ko inga wo uminga ngof ia pe o fai le ro punga a como voy kala me kui pe pe se ma fo nga mo mai le pule ale pule wa ma alo le o foi ole e ele ma we fa pe o ia man ko fo io o kai ka u vo ie o sa mo e ka mo ko kungu ma ka mo la u e vo la u io ka kai nga kai fale e kilo mai kanga ko le fo le kai mi po le au fia ile avai ia o fia kulo i kwa au ia fa kulo le o la ngiu ma ia po o fe fo ie wai pe o fa lo le o fe le la ngiu ia kele le ngaf ia pe o le ava ia kulo kanga ka vo le wala la e la ngiu po o fe la wori ia le la ele o pule o ma ano ku ja vo le o la ma ano ele o fe ka fu ma na o kai o nga kai fale ia ke le ai po nga fa ngai e mo manu le tu no o se upo e fa ilo ai fia o se upo e fa ilo ai le fa malo ma fa kai ia se upo fo e fa ilo ai le loko fa alo ma le langonga fa ngai kia e ore le a mo se sa wanga se tau smuka nga ruenga o le fionga ya pa kele sunga le toina ia le wa ma alo li ofi ma e un sa ngori sunga le tau smuka nga ruenga po le fionga le se po i lava la e fa ilo ai se upo e fa ilo ai fia fa ilo ai fa malo ma fa kai e sa wanga ma le la ungo leso se kai mi o ma bakule so fa mala banga le upule mai falaru alo e le upu tasi le te fia fa so atuai le upule fa pe o pafuna le a e o le faiva o se unga ngongo wa kasi le upu e masangi o nga falongo ye tu la fale fa nga ye lan tu la unga
ngaku ngai lava I kula lele ua pafunga le ae pe o le upu te uka ngongo e pe o le faiva o se unga ngongo e iai le ia e pe I e sau mai le faiva a fai sa iai se faiva sa fai sa moa ia aso o le se unga ngongo o le e whapea e pale loa le vaa I le mea iai ia ngongo o ngā pauale o le nganganga le ngongo e whaalongo ina o le ia o ngā whai mai lola ia lea ua pafuna le a e pe o le whaiva o se unga ngongo ai ei le isi tala papea ina ua uma o na whaalalo e le toa fo I lea na sau mai se vai ia le iku lea sa ka ngofo I ngā uka o I fo I lele o le vai maunga le kamaleanga sau I se vai ia luaku whawhai le kau au o le iku ngā sa ngofo I ngā ia ngā kama o atalanga titi atalanga o ngā ua uma la le iku o le vau le sau ai o le vau a ua liliu loa kiki akalanga I kai I le kangifa o le sami sa iai sa le sao I se vaa I ngā kai ange o ngā ele o whangalii ma vailele sa ngofo I ngā o ngā lule ia I o le vaa kama fo I e ka penga I ngā e wha koe wha lalo koe paua ngā o le sa wai ngā ko koe a le kangifa o le sami la e fie wha lalo ia ai wifolo male mangongo o ngā wala laka ange lo I le vaa ka mga seula I lola ia le pe ilai mo mai ngā vaa I le ngangana le a lea manu o le ua pafunga le ia a whaila ngā o seungongo a seuloa ia o ngā whaalakalaka le kurikuri ale ngongo wae ngā paula leo le ngangana ale ngongo e whaalongo iai ngai mafua ai le longo inga ua pale I le mea o lae lu pepe ai ia ngongo a ole teletonunga foi ole nga kuri le kamba le mea nga yeile nga lu pepe iai ia ngongo nga yeilongo le ngonga o inga lai ka oko ai le kangifa le ole sami fialu e fa ko ilalo wa oki nga ole sa wai le sa kunkungu nga mau kukula nga fiuka le nga sa welo le kama wa ia nga yeile upo ole kama le nga urua ai mea vela I lo sa mo fa ko o I lo se afi ia sa moa ya makamaya nga ia uma maisi ko inga ingoa ese nga ia ole sale upolu ma waile ngole fale upolu onga o pe o meia sa kua fa ku ai ka femala nga ia fio aku onga ole fa ole ka oko le sa waile yuka ole ka oko mai fo ole kangifa I kaile ile sam sale sa oi sa pisa ile me benga ia e penga maka kua fo I le kolea ko ula le sa I le makauku nganga penga amakanga fa ile sa nga a ele lo ku masowoso ia ke le sa le siko ia o tala le tunu ai pe o inae o tau maua I tala ia e pe o inae sa wale upule ai me se la le melu pepe lo ia le ngongo na pauanga ole ngangana e whaalongo inga ngā ole wa e whapenga le kangi le mangu ia ngala i ele upunga ua pafunga le e pei ole whaiva I whakalainga I le whaiva o seunga ngongo longo winga o se mea ua pale fia longo winga pei o se mea whailele ua pale fia makaungu fia manguia le aso ia onga ua yairia ia wa I mangu ua ai ayuri le mangai o le aso ma me whapenga ia manguia le whaasoa Malo kalai ma no pato pero so mai que pato mai va mai no kalai voy na prueba pique ia va bueno ya que pai I vai mai lo ka mai ai ya me ya sai mai mo ni ya de bau de na ba ya pique
Nunga vai nene sa ede ka ba sa ina na sa hari kamale akalana ya na pasalem ka ba awala ko awu de budi aku ay ngau ya ate vai ko to ida la wo kwalo ka kari ya lo ka kari ya do ba ai ba wa ya ro ka ba sa ko ya ale aku de au ku ka la ko wa pe ka budi ka de isi de ya ya sa le ya la o pe do do ya si ga ai de la sa ya ba ga ya la ba ta se đi nhất thì bà cũng chả cả các từ lấy rồi thì phải sẽ bởi vô được thì nhá bà từ phải là để bà cái bà có lấy thấy bị ta từ phải lẽ cứ đấy mà ta từ phải xuống Alo. Ella sí puede. Por favor, mas aí a vou fa foi ku te ama vai kua. O le pola moku I kua. O le aso no fe ngal o le ale o fe le pola le e anga ele o pulea. O man ko ho ile ke mo sira fia. A ko fale sa moia soia ka ilo pe ai pe nga fale o me na o ngi o sa foi. Eu falei há pouco, como falei a Folau, eu falei a Pengai, Kakui, Pola. O que fica assim, lá, o fica como, olha ali, olha, Pola é ali, a Mancor, Pola. Mancor foi o Pola, ele mais leão, o Pola, ele, me foi ele pegar em Kakui lá. Ele ficou o falei, o fica como é ele o Pule, olha, Pola lá ficou o falei. O se pola e kasi vo e o pola e lima pe ongo lea so se pola lea e moku I kua. O fe fasingo ele le upule. Le pola lea po le pola e piko I kua o le fale o moku a ko I lalo. E a po pola vo e lima pe ongo lea e kau vo le i se pola e kasi o moku pa ui kua. Vậy cả và bác cái sức cao vì đồng chí đi được tốt cái này các tôi đô lên đô cô ý đó là phải để vô lại cả tôi phải có người phạt tàu ý để cô lại các chị với bốc cái bài cô lại ốc cô để đi đó cô là béo là cô là cô ai lấy bốc vào cô lắm dạ tôi vậy cả cô quá là sao vậy em sayang ka ko fa ngai nei so tu mang ai ma le em sai I so ka o tu pa o kala ku on fal em ngal ra ka pe mang ai pe an ni ye do awala mang ia le pola ra mo ku mai ku o se awal mang ia le pola le mo ku mai ku pe fa pe awal ka dia fa kuanga mai ku awa me fa ko go mai se ku ro wa kinga tawa e mai ta lo ka su ka pe le menga le mai ku ya ele ma ngai mai ya pa o vale le na ya ke awai mai ko da ya la wa fa winga ke awala mga iya pola ngai mo ku fa o la pola le mo ku pola ko ngai o Mangai nalo o te lo langona fo ilea fa pe se mau a fo yo le pola motu I tua ele matanga ai se fale tali malo mai o le pola motu I tua a ama le pola motu I tua ngongo fo le fa sang kongo mai ai la inga yanga le fale ai a motu se pola le pito I luma mantanga ele tala fea ngai mo se mauta tali malo o na whapena se pola I luma te tau na anto toa uma langa o teu I o le fali fa I ele ngata o le teu pe atu I lalo pupuni ai ti munga matangi mafa ai o le asisi fo I lunga o le teu o le fali
a motu la le pola lai tua ele a whainga pi ele mawhakele. O ina winga i ele upu ngā a longa winga kongwa ngā le uwha makala e vaitua. Aua le a mga ia kele, wa le pola moku i kua e whaingo fie. Ele o iloa mai a iluma le awala pe a ku i lalo pola a lai ava le pola le pola i kua. Ai a ava le pola piko iluma e mai loa mai ua moku i lalo a ele o whaia. O se le na mo se whaitali malo. Ya whai e le mo le ainga. Ya ona whaawinga lea, o le whaawinga ngale wa mai e le to ina ila o whaangolongo tu ye. Ya manuia le whasoa. Aro? Kau kara ka kou lainga. Sak? Ia, lelei, Samoela Matala na tātou leina, tolu fitu tāsi lima iwa tolu, tolu fitu tāsi lima iwa tolu, leina lo Matala tunei, ia, mo le maru tātou atunu, wafu i tātou whaasoa, ma whaalinga manatu, e tanga ia nei le tātou Facebook page, ala Radio Samoa, lo ia ise comment, ia, por ko mini fu ia le tō whai alof pō, le ua pin mai lunga le tātou Facebook live, le taimile nei, ia, tanga ia nei mo se reference, ia, na e whaasoa mai le tātou por klame, mo le whalo lava whaafitai. O lo o iaile fesili leana au mai ele suafa leo la faitele i le vai aso taluai leana na eftalailo po e tatia mai i le vai aso le nei. O lo na mafatianga fo i leana o le taimile nei tūlanga o le vevesi i le malu ma le pea. Talusia i e toe sau lunga la faitele toe whaamanino mailo na tunga lunga. Ai le taimi nei la ua ai i le mata upu. O lo o lunga la lo ona o le tūlanga fo i lea i le ua nonofo ia tufunga Samoa ma fau ia ni mea ma fau se la e mo le isi atunu. Pea o le atunga lunga le na o le fefe iai ia le faiva ia le autufunga i le taimi le nei. Tulowena, sua, suluape, o i umalama tufunga lava ia o na whana nau mai male anto au, ma tuu iai, ma whawhano iai le whaatufunganga o le whaiva. O tufunga na o le ua popole i le taimili nei. Ona o se mea whapena pe o le atungalunga na ai o le lātou tali tonunga leo te whalongolongo antua ia i o lātou whina ngalo. O le la ia lea whai e tangata Samoa, matufunga Samoa, o le la Samoa. Po o le le afua mainga a ua vea nei o se mea tōtino o Samoa. O lona winga, e le iai tufunga Samoa ni anga ba lantou te whauai se la o isi atunu. Le ngatai lea, ua au maini fina ngalo mana, ia o fina ngalo nisi o anga yutupu po o le whaiva, o le malo fie. Ua mo nisi ua nau nisi vaenga e tania lantou malu. Ai sei tulou o ni whawhine. O nei mea uma, o le tuainga tangata, o le mea patino le nā le atua tātou te le whaamasino ina. Ai e lua ai tuainga tangata tātou te iloa, po le ale tuainga tangata i te iai. A whai o le whawhateine, ma le teine, o le teine la. A whai o le whawhatama, po le whawhinge, po le ale kaunga ka uai, o le ali i lava. Ia ona au maile nisi o fina ngalo mana, ia lava ale au tufunga na o whalungulo, nisi o tātatau whapea. O se whawhine se i tulou lava ia ona e leo se upuleanga langa o le ngole le tātou te ave i alato, ai pēr no whai atu. E leo se lato filfilinga ua ave ai lato mo whawhine. O le mea lava mai le tua i telefo le lato usawa o ngā, ia e se lea o ngā i ai.
Ai ua faimaini mana tuonisi o tas nau le faafafine tasa na malu o lona le faaloalo le iso ona tuafini ia pe ie ona o le moni lenā iai po o le a lava ia o le tama lava ae ma le faaloalo lava ia o finagalo na le ua aumai ua pe ua vevesi ai ae peʻi paua lea o le mea lea ou te iloa ia aua neʻi aua ia e lē ma e auga tatā ia tufuga tatatau e latou te tāina se laʻei o se isi atunuu esi o le latou agaluega o le faatufugaga lava na fafano i o i latou o le laʻei o Samoa o le sogaʻimiti ma le malu o le alii ma le tamaitaʻi Samoa o le laʻei lava e patino ia Samoa ai lē tatau ona latou faia se laʻei mo isi atunuu ia e paʻi o le finagalo na mana ia le finagalo atonu e toe faasoa mai la fai tele i lona finagalo ae o laʻu taofi atu lea i lona a o le atugaluga na lea ua tatou titilo ia i le taimi nei manuia le faasoa iai lau kaatupere me kogu ale o kalaʻi ai ia taga lea ua umaʻai ia mogi lelei a lau kalaʻi e saʻo ai le ua o tele o kalaʻi ia o le ai ase mea Samoa koe mamani ua tu kakou nei e kaumapai e faamamalu ia ku magago mamalu e Samoa ua le kaumapai e ele matuaga le mea le ua ale mai i mea ia oga o le toko faaoga pogei ua kuʻekupe ai ai ua faaaogā mafigi foʻi ia le ua faaogā e kā ai malu ma kā ai pea ua kuʻekupe ai o le iai le kamakakakau Samoa le ia i gafaga ia puloga lei pe o faalogologo mai lai e kā le pea lua kā le malu po lua foi po le atu ia ae ele kakakau ele sunga kakakau o lau aile ele o lau amia o pea le songa ima i tini makeke o ke makamaka wa ngai ke loa uma ia skai a keki e ke loa ai skai a lo makua o kala ma malu makamai ke ngeki o kama ia kulo ia ke ngu waku o le mesinga la si ai se lo ka pia pua i ka vai isima pai o le vala al topang wale ko mo wale ngang ko ngure ka i ku tunga ka pea le ku tunga ai pe ko le wenga ma baki ma ila ko e a pi le me e pa me le we se ma se ku pe me le ke le va ke le la le ta ma ma si di ho mai a wale fa ma ni ka pe ho i pe ma sa le yo Tela o lau kali aku mai le mere mo ye ka ku ba tani ya mo le o mai foi papa pigi te do ai o balanga ba tu lo wa se ko i mo te ki ka pa ka ya amo ya ka wa ko no sai e pu le wa ka fa ku le so se au pu mi lo ku le so se au e me ma fu le ke le mo mo ko ma se ki da no balu sa be ba ngo be o ka se puniva e la so aku le te bae ke le men alo la o faru longo le mo mata ile po kalame le fa ka sa le ato pona alo po le ho ye mai mo ye tupe ia so ake to mana ye a mo so mo bango ya le ato pona le fa makala le tau au I fa ko au lo ai le ngoa man ko fo I kupe ama vai po le me ho le ka le limo teini ia fa ko au lo
O le ingo le merga, o le ngungu. O le ngungu. Le me foi le kai lungu le lo filimo. O le ngungu. O fa pe aso le ki ola fa ngol mai foi le ka ko le ngungu ori. Le ora por la ngol mai le mo we ka ko ki ngau ni. Aya fa makala so ka lo so ai le la sa o le. O mai o le ngungu. O le ngungu le menga pe ale. Ka ma ngai po kala me fa no longo mo le po kala me mo fa no longo. Au mai le fa so ale kufunga. Ya ila to fo yo e kufunga fo le yenge. Ole o le alo le. Fa vai mer kula fongo nga wenga. Wa sa ya le pule fa nge pu pe o solo fa luke. Ole ko ye se me ko fa sa fa mal malama fo ye su apere. Le winga kongo e ka ile manuale al tamaita. Ya wa le mele o yenge. Ya kwa mamawa i runga na e o mai kai e fari mai kuti. A oso ia. Mai ngal tipiko le i le kuri. A o inga e sasa ma e siva. Nga le afe ai runga lo kuri ai ari mai. Al mele o yenge. Usol. Manga ia e faro longo. Fam kala wala nga lai fam kala mai kufunga. Amaka mai foi lang fam kala nga foi le benga la inga. Ka ngo ku ya su ale nga we. Ama e foi fa so mai le tunu. Ala nga o do ye le ngro ka nga o le la foi le lo fi fa so. Kau koi waka kia se sau ia seao ele le seao kalang kakau. Ele baka kia se mari wachao ka. Baka koko kalam. Mo wa ai de bele o ya puno wa lo muku mana pina ngala ke wa ya. O wa ai de ao ka ko pare bia de fo wa ya kia de. Ia. E kai de bel ga ro ripa. Ia nga. Lo ga wi ala ngungu kia be. No mai sua ole ngol pe arma. Ole ngungu. Ole ngungu. Ole ngo fo ga ko pa lo e ko iba ya so ya. Ya na ka ga e ngungu limba. Ya. O ka kala ka ko le nge pia. Ia ele uini tanto valau sa mo fa mana to pele tatu numera tolu fitu ta silima iva tolu mo itato ini New Zealand ya mo itato lo valau mai Australia ma tu mo ya fa upopo ile o iva ya o iva tolu fitu ta silima iva tolu ya fa so ta mai ma vile mai tanto por clame au fa so fa aling manatu lo matala tato laina malo Onisio baenga whaleanga nuu te loe e awa ina na o ieli tanto polkalame o na ole nei fo I vai tau e matele a meise I atu nuu nei fafo tatou le tanto te iei New Zealand, Australia, Amerika a meise la Australia ma New Zealand walanga o lea o ile a o atu I le whai unga le tausanga o le taunga malulu le o Amerika I le mwhai o na whaatino I nai. O le talonga lea wha Samoa o le kirikiti. O le tasi lea talonga whaleanga nuu. O le e pe I le taimi le nei le oso tūlanga ia o le amata o na ngoto I te tonu mo tupulanga lea wa whai mai le taimi nei. Ia tūlanga o le anganu. A whai fwoi tātou te sai tūlanga o le te tau ma le malu. Ia e matautia le mele iei nei. O se waainga le lei le anau o tūpulanga I le la ei o Samoa. E whapena fwoi lei tālonga le nei o le tālonga le whangatama nei o le kirikiti. Ua anau iei tūpulanga Samoa. E whamau popo. Ia mo New Zealand ia ma Australia walanga e tutusa ia tau. O le tau mawhanawhana le ua o ia. O le taimi fo le nei wa manta o na tāpena ia tamilusanga kirikiti o te malmalama I nai New Zealand ia ukilani.
o lo ua ia tulava o whaailoa mai ia whonutanga matapenanga o le tamilisanga Kilkiti a le EPCA po o le Auckland Pacific Kilkiti Association o lo o te ia ele sunga ia sau sola tawhianga ia ma le fionga ia vui ma ilantou o lo whafoeina lea fo i tamilisanga ele ngata lea o le tamilisanga na fo i whafoe le fionga ia le lua o lo o ia whafoe fo i nisi o tamilisanga o Kilkiti nei ia ma le fitalenga ia lofipo reu pena tanoai o lo whama i tea le tamilisanga fo le ta o le Church of Origin lono winga o aua ekalesia tupulanga o nei mea uma e pe i ua iaile nganga o tupulanga e whao ngā te tau iaile ia le tau mawhanawhana nai lo le ua lo fo tanto e le iloni me fai ia ele umia ko whaalongoku ua i akura kawa leo ua ave fo ai pe i o le whai o meia o se tasi leo no ba ai i le taimi o manto ngā lulua i le komiti o tamilusanga i nai au kilani o fua manuia o nā tamilusanga wa o amanoa nei ma sanina o atu ai ia le ofisa o leo o mtanga luenga le malo e whai alanto whiau e tau ave alanto matua fo i nai ma whiau e longo i le saunga le mū ma tūlanga i tonu o le community. O fua manuia la o le tamilisanga au kilani, ua iai leo ua mau ai, i le temi na watu ai leo e whai alanto Polkalame. Na iai tamanai ta ia isi au. Ia na ova ai le temi na o Polkalame a leo. A Polkalame na watu e leo ina, na watu e su e nisi sa ili ilanto nisi tupulanga e fia manga o e vema leo ia la ua leo ia pei o le fua manuia nao o whaangantama ni e Samoa al whaangantama Samoa e mo ia ina i teunga ia uange i iwa ma uange i kelingese a ia whaakele vabe a e siri fo ina tāua o le tuainga teunga le wa ia le whaangantama ia whaalatalata ma taalonga o lai taaloai tupulanga ma whanau i taalonga palangi Kilkiti palangi o wai o tanto mai le ise si e kawhio fia se whangau le whale fia ave i lea onga e tā penai o tasila lea tamilus whaangantama wha Samoa o lea ua manaia tele le taimili nei mo mantou i nei me le pone vaipua ma lo fipo o loma le tamilusanga mua wha Samoa moni o lo whaafoina e le fionga i a fiola male au pele ale tosua le au voile mai luto fanga o lantona o lo wha mau popoa le na liki wha Samoa moni e a mata i le wha ai unga o le uma o somalo lo kilisi masi e matua i lau e iei fo i la masi tamilusanga leo ua mantou tāpena ina e a mata i le aso lua o Januari aso tolu aso whai tolu aso so o le tausanga fō ia Januari e whai i e tamilusanga e te iloa i le tele o au o loo talusanga mai ni o lanto waba noa e fia awa i tamilusanga le fuli mai o tupulanga e fia ta alo i nei fui whangantama wha Samoa mana tua fo i vaipua malofipo o le matua tau ave ao nei whaangantama mai ana mua e ao ngā whaangantama e masani ai tupulanga mai le o mawhaiana be se ale matango fio o na ia peifo o na whaolaola mai ele te wila i Samoa au ma losi fo i ele pusi ula mai whangaloa ma kulanga o le kangifa o le vau mai sili ma pe o au ngā o loo ilonga i le kamingei le kula i mai i le kamisanga whaangantama Samoa i Samoa e o ni ia pe i alana ulanga antua o na o loo whaafonga mai tupulanga o loo tāpena pena lanto au ia mea e iai au o loo wha matua mau popo iai le pulenga fio anga i tonu i nei me le pone esele
malu puipuia. O le alava se whaafinauga e avatu lore tuulalo ato ina i le tamaitaita ia le au o le unga le nai alue. E o fai. O le mamalu o le vanu nofo ma le anganu o lo whaafoe ai ia whangantama nei, wa whangantama foi nei ua matua moa avenga pe a lelei o na whaafoe lelei. E pe o le ta whaaso atu lele foi vaenga o le anganu o whangantama langa o le vaitaimi o le foi whangantama. Ia, le wile tātou walau. Oh, ia, ngā ua manga, ia, ngā ua ile walau. Ia, tāla whal walau. Aropa. Talofa. Talofa. Mo le lava tama pe mfaina ti lalo lo la au mo le lava. Yeah, well, hola longa mai. Yeah, lo mo want to. Oh, swafa fa mo. Yeah, o lau fo. Talofa lau fo. E fo mo ia lau fo. Tunga sa le aula. Ele mau aku lau fo. Oi poa. Ya. Ya. Ma lo sai po manguia ya ki ko ina. Lagi ba. Ya. Ma lo po sai po manguia ki pea. Malo le sai fo. Ya, ka gangi foi de. Langa lo po. Na lo sai fo, na fo. Ya. Akai mo fa so me fia si ma ka go fie foi de. Pa longo male. Pa ba ya foi fa so me fia si. Ya que o ko foi culpor ka ko mo malore na er to kala me fiafi ia ua o bala waku Sano mai lo fo ya fa mo waku sama ko vai foi mo sama ko lo mo ya e kulanga fo yo maka pu foi a se leo foi wala nga de fi ko pu kala me kulanga foi e ka ko foi kupa malosi ma de kupa vai yer ka ko malu ma ka ko pe ya de ya se leo ko fa ni wa ma ka ko fi foi de fa so ma ko ma kala ma ko le kulanga foi o va ya ia de mo foi yo o le kama malu ko finge ya o se lo vai ya o que o fofo ya o e se va fa finge ya e nyo ngalo ngoma fa penga i so malu ya o le wingala fa kalanga ne fia fiku pea Malo tai lo fo lo po vai poa a malo go ya que o fon ko wa fai o de ko e fa ngaku mar ko ka no longo kai e ma ko e fa penga go se ngo mi fia Malo va stai mar ko e wala no ko i mar ko sa pangu ya wa e maria cha wa a ko do ko ya vai poa yo le ya ka wa ka yo pe o ala le fa fa kai o va ko se entendeu Bo. Ya Mang ya kere fa so ma e fa so me fia que o ko foi do mas ko ka ko kalapa. Kai. Aropa. Tai lo fo. Aropa. Ya mang wi ya. Ya, mang wi foi de fia fi. Ko vai puama. Pea. Ya. Tai. Ya, vai pua. Si bo. Ia, leo ile si o tata whalau? Ia. Karo foi whalau? Ia, whatalawari, ko sa se kolu. Karo pa, sua. Mano lawari, ka wakai, maro pui.
Fama lo si merka ko por lewa singa ngalu wala ka foi ya aso fia. Ya faro no ko mo mangingo i. Ka alo ngai. Ola si ko singa ukala ile. Yo de mere i malu makawa ada tulu Ia. O que leiro. O ko ki o ye. O ko ai ngala ia la ka ka. Wale wa ile na pelo mpa ko ai wale nga singa u. Ki wale ye. Ola ko wala ye. Ka u na wenga mai. Saula. Pa ki wi ha. Awan ke kurier mga olmere ro ko ka. Yo wa mangi wo. O pe a. Orang ko we. Ya wale fa ro mtai. Ole malu fo ia. E pe ia ki wa ka. Ko mari ia. Vai dar fa pai. Eu vai ele malu. E pe, ia me lewe. A vai dar mo ia. Era ko ko mai fai bo. O fai ia, kuranga le wo ye wo. Pe wo. Ko ia la ko ngal i tupi. Ia le ko mo ngal le vai ko ka ko ngal. Ila o wa le ki ki. O wa ka pa langi. Ya aka wo foi ku pai ngai fa ya le mga ka wo fa ka le ye i se uso ka pega so yo uso mena ki ma e ka se ngai mo ya era no vai ya pia o gelo ngai o ngole ki la ku pe ya ma lo se ku pe le fa pe ai ka ku e ngai ma fu ma na no ya ku ngale ro ka ko ye fa ba le tu era kango kau mo sunga miki wa fare fa kere mo kai ya fa pe fole ya fa pa mai ya wa kai mi o por ya o ni me filo inga in paulo me fa pena e go fiale ya no ia a ka ko son fa ya no ya o solo le mal fa lu ke pi fa o fo yu ya wala solo fa lu ke yo le ho fa ko o ka inga fa ku pe o mo ba ya e vale de ka pigo yu eu fa pigo ko vale ya nga me la mo welo solo O vai a kuma pessoa le lo por calamele sa fa. O fio su e ku so wa ba ko. La lu kalango le ai ma se o lu ka ko ri a wa lu le po o lu su e ali ia ko finga o nge ka le sia. Ya ta ki wena me ese ki malvava a ko fa ka le wingo be ai sao la sao malo pues o le o ji ka o le pua e ka o pua o le pua ka pe pua ka ya ta o le pua ta pe nai tai lo na fanua dus na ba me por yo wa yo nga ka fa nga na nga ho ja ho ni me fu ni ya ku ka fo mo mama mo ho ko ngo ya ma la fion ya nga ye ko nga pe o le pessoa no papa le ro pe va nga ora le o ka ni ai sa le solo ai ora ele a ele ele maki ele fu ka usanga ko le pu isi pu ai fu a pio nga mo wele ko ya ma le pu nga le pu ka pe ne nga ka wa ya su mo le ya pe sa yo pu nga le va ko la ru mo ko pa foi ka foi eu ma ora mo le ka ka ile ko o pa no pe o ku ya vai tua eu va pe hoya eu não tô com pé mas que ya respo sai fa so alô va fitar uma pessoa nga ma ke ka ko fa ka ko ya so ma ro ma ngi ha ai ka fiu ko ile fa le o ka fa Claro. Eu me voy a la kai ma so tai mo lo le ya pero Ja,
Ia, o le le sta tuvalau. Telefon belau? Ja. Telefon belau? Maar se fu mo. Ja, oi swafa. Talo fa tau pau. Ja. Toi fu mangwea, lau so ka pau. Ja, maar no fa se fu lau so ngai de fa sa lau. Ja. Mai alo fina galo. Alon so fu ele ko va se tol. Tai. Se fu mangwea. Ko mo mal lange baba. Ole ongole ya malo fu so fu wa fa fu singa le ka ko. E makaule fu la e makingo ai. A fu fa ko mai kai makaule fu o kenga sa ka un ka la ko selfish. E makaule fu va kule au po mai o kenga ka ka ide ka ka kam. Ai sa yo nga unga wa ya le ku pa vai ka pe. Ya o ko sut pe singa o ko fu ra ko mai ka. Ya e sa le ya le fi ngalo mapsua. O nga ola e yo sa mo e so ka ngi sila e sa mo ya so ya sa longa fo ya ka mai ka I ma di o alo ka ma di ma e fo ya ngi ya so masalo e o nga ua ma ua fo pokala me o nga me ka u kupe o ka ko kele ka u fa la nga fo ya ko yo ku funga ba wa e lua sa mga pe sa o ya ya e lima fe le ka ai e fa con kala kelka ai sa fai al pasa mo sa ko ka ia su al menga ima ya pe o menga ia i foi le fa ki o ingo sa manga nga pe sa u ya o ngol vang ngo fo am kufunga ya ai pe o le mafu anga sa o le ya mafu ma ku funga la ki si la fi al lai aka ko vai foi ku pulanga ya songi ua fai ma fa adinga so se mea ia nga ka le pese ka moe fa ai le fa pengana ngu sa mo la io sa mo le songa fa adia fa pe ia wa e ai ia fa fi nga I longa io fa dia le la io le tunu ia pe nge ku pulanga ia pe nga ma wo ngo o le ia tau ia e ma il fingalo ka ko fa mo ku funga ia e se ko fa ku funga ba ka ko nga I le vaenga ya langa wa ma rosiar tu pe ya o ya so wa solo al falu ke pe sa ho ile ka mo ya vai tua o le upule sa o falonga wa ko fikala ia e tu pe sa le me ya o le pafunga po le pafunga wa o isi ka o nga le pafunga po le pafunga ya sa le ya le nga ngai o fo lo manga tu le di fila ngalo leo ma fu a pe o se wa ngo ma fu ile me funga pe pa funga ile o lo so vai ngai el fisili le go falo ngo aku fisili le vai ki mal vai malai ya mai ro pina gano ya wa o mea ya fa pe ko ka o mea masangi o me pe o mea ko finga ila la ka o ia a pe o mea ya makau le foi sa le ma o mal pokala me pe fa singo ai fe I le kupa I sa ko ke o vai ki masalo foi kupa I uma ko finga ia o le va su malo le vai ki o le va su malo wa pe ya kupa I foi nga su ngai malo ya pe o asia ka ia fa singo ia I le vai malai o nga asia ka ma foi ka ni o ko ngai so se malai o sambo pe al menga ia pe o le vai malai o se ale malai ku ka le va o asia ka ia ngai fa o po fa pe ngau su me kupa I o le vai ki ia ma asia ka le vai malai lo ngol va su malo uma va pe ka kilo yai o va su malo le vai ki pe o la u kilo nga ia ile fa mo ia ele ai ngisi u se va nga pe ngisi wa nga ma o le mai fa u nga ma u pu sa fa lo ngo ku ko fitala ia ma lo fo ia le na ko pale male o sai ne fia fi marka ko fa so ia ola so nga kule ia manguia kele le alo ku ki si masima le tau sanga fo ia o so I fu ele ko fa ia ke ko inga ia ka ko fe ro I si kai ia o sei o popular nge ka mai ko nge fia lo fa kule ko va se ko manguia lava ia ko mango nge fia aftai topo ia aftai son po ai lava Hello. ia se ko mai manguia
Ia, masalo pe tu e lua na ngai ang I tolu lia tata wala. Ma nei pisu le tata leina o tu e pe le tata wala. Fo mon mole lava samoe. Ia, maua pe le ono sa I fo mon mole a fa yo nai a fa yo lo jeis tata wala au nai te wala au mai. Ia, lo ye le tata wala au le o fa atali mai lungu le tata leina talo fo wala au. Alofa. Toi fo muia o sof. Ia o sala I Oxbay. Alofa sala. So I fo manguia lo fionga sa kula. Ma lo so I fo lo kalainga kuipea. Malo la. O fa sale aula. Alo so I fo mau am langi mai. Awa mai ko le kau ia ko. Ia manguia lava o le ai. Wa. Ke a ko fo ia ngai sa vili fo era fia. Au lo langi le per kau ni Oxbay. Okay, ia vaku sa fa so fo el pol kala me kusa I mareka ko kakau le malo fie. Ia. Ko langa le ole kau o le kupale o fa finge o ngau. Ke le baba o ai fo I lunga o tenga ka failang. Ele ia se fa finge fo ile e songa so I fu makua o ngo ko fia ka ngo fia le me ole fai bo malo fia kulanga le ole malu e fa piko nga fa le kulanga o kamaika I masa o kamaika ia ia kala fa le o le la ile e kuok ile le ku e kuok ele mfailanga e pape wo mai soi fu makua wa e ko sila ku ilo la e o ole ole li wo uma foi le de fianga ia fa ku pale fa fin ia en foi le ko en fainga ko fo es e pe ko ku ese malo kingo ia nga ile ole nga vale le se nga ilo ai le foi angi me ia e pe ia ku pulang kala wo wale ai ele nga vale le sia ka fao ma ia maso nga loke ai me singa le ku e pe o ngale e ia le solo le faluke ma ai ele ia se kulanga ia le fuanga o ka ku sopo fu ai le siku o le kulanga ia le ku pa kamkange ia o le faiva ia o malo fie ala songa nit yo nga o ka o ko ame ala ku o ele songa o le sop vale yo le pe ole nganga le ole ke so aku fo po kala me ia malo la ver fa so fo I ko fo kala nga fo yo lo fai mo ko fo yo ka ko kala me dia po mal kula nga fo yo fa fo ma wala ku ia o ia ka ko se ako nga o nga o se ngai mo ku nga afa e vaku e fai ma ke pa ka la fo yo ka ko aku ngu e ala fo I kupulanga fo yo fia ka fia le fai gol malo fia ia se fa sma ko le fo yo ngai pi ko ngu fo I Oxbay malanga nga fa lo fa ka kele la vai fa so la kalinga vai poa ia kalinga fo alu po am se fo yo kalinga fo ia ku pe kai mor va so lo fio sa klai dai sala alo ai to fa ia ke me fia fi mal fa fo ma war ka ko ngu kai ai fo ia eso foi no ia marolongo fia Ia, hello yeni so tanto falar nei taimi. sei e pera o pule sa o aso ko mo se sala fa ali o le po tau pe nai le kai ula na fanua e ele kal konga ma le mau fa pe o le po le fa mai fa sang e ola fa sang I male fa sauri ele la fanga o le alupo o le mela e pe ko siri o mau fa ma ka kia o ngai o le po e ola I ngon papa ele se ngonge al papa e se solo ai al mangongi fo ila al po ai fa solo a ko al mangongi al po ile a ko e fa penga fo il po e fa mai la ile mau mal kal ko fa per no e
e ala nga ola mangongi fa pele pua lea mai e keu ma va ai sawari ma fuanga nga e mai fa sanga I kongo ai male a foi male mai o I foi e surungia I ave mo male kai ula pe o ingane ai male ula male mo funga kai vole ai le ma wailo pole le kai ula nga fangu al bena nga ma fai o nga e ola I lunga o le papa e le kai pe e le fuia fo e mai kai kongo nga ai sawari o le upula e fa pe long fanga inga fa pe o po fai lo I fia mal fa taia le lo fo le ko singa luenga le o mai ya o la maule ile upula kongo ho ye mo le ava ngo kalenga ya sia o ba su fo e voi ko fa so mai o la ko le e pole e o sia le fa so apo o isi si ka ko bala au sa ko malo fa so le il tanto fa au lo po ko bala au muri nga ia le talo fa bala ka ko po kalame fa skai lava ko il ka ko po kalame ma ko fi nge fi ia o so fa mori o orikia so fo mulia orikia so fo manguia fo il ka ko kalame ole se o la ko mo le pe ile o ke le lo ngale o langa lo ke ka o mai fa ngolongo ku o mka upu ya le o ke le mala mape makai sa ise se maoli pe a sa usa mo fa finge ia posikinga o lo so o mai kingo I moko maoli e pe o le winga wa ka fa ko isa kai kala ia wala ngai sa o le fo le sa ia ka ko la ko ia pe fa pe sa fa finge male malu ia ai o le ka ke sila fiam ka ko lo o le mole o le kama e ka kela ngonga fo ka ia o le fainga ka ia wa le lo pola se ko inga kula fo ngoi e fa sa ingi me o fa finge ngala ko la ia lava o kinga ia makenge ele o ala ile malu ia o ele la ko fuanga e pe o la kulangonga fo ngale e fa ari mai ilo la le mau lunga o la kulangonga fia kenge la ia le o ia ile malu ia o ia la ko fuanga o le kulanga ile sa ile fa pe e ka kau ile kufunga o nga ia se fuanga fo le e ka ofi ia ka ilo ye wai o le ngai fo iso I fuanga o ka ko ye o le kupe ale au ngome uma e ki nga fo ngai lo le kufunga ye e ka kaunga fa ia ku ia langa o le pisingisi de me la fai ala kuarga ka ia o le arko nga pe ai mga o ka ia pa o me mga o kufunga o le kupe e pe I o le ka ikale la ngonga ile kulanga le fa finge ma le matu e pe o le ma wa ko ir finga lo vai po o le fikalia ia mare ia ka kau ia ai sa o lama e sa o fo e ile ia ka kau ia ai e fa penga so o ngonga o ngol ka ko wa sai o ngol kulanga o ka ko o sila fia mal ka ko lo kulanga o le se ngol malu male ka kau ia fa penga fo ie ka kau nga ave ia makulanga la ko wa wala ko fa kingo o le po ka pe ale o le po ka so po ta pe ia o ke le lo pe wala ngai o le puanga o ia o ia le pua le ngai fa sawri e ku konga ngai kalanga ngol menga le ala ku kuila ma le ala po o le mele fa la ukale le pua wa ngala ko fi o fo ia se io ka va pe mo ia o manga ka ko e lo ku ko e fu mai se kai miale e le nga ka o le pua ka pe ai o manga ka ko e fu mai fo o ke le lo la pe nga ka ia kai minga nga ringa faile ingole o le pua ka pe o nga kupu ele mele ia wa lo ke kalango ko langa lo o ke fai aku o la mori mau le o nga le wo ia o ia mo kango kau le pua le fu sa o la ko ia ia o ko wifole ko le menga ile anga va ia o ko wa kula ia le se o ko o ia pe ma ko la ko le ko kupu mai se fu ile mele e pe ina o le mela le e pe iwa nga fa langi le kai mi ngai o se mesa kupu ia kai mi fo a kupu ai mo ia ai ka ilo ngi ke o ma fai ka o ka fai ka o se fo mal malu la ku e la e ola le pua
ia ai o ke le o koe ka konguinga le mele o le umangenga kau ko koe li mai ko ka kua ia o ka koe whaasanga ko koe fua mai e mawhaionga a kongo e mawhaionga kupu pe umanga kau ngai koe fua mai risi vai aso ia ai pe o le kulanga le waka muri mau koe foi ka ika ia a koa ia e le wha pe o ka whaale au ngā inga le kulanga foi o le o whinga ngaro le kungu a le waka muri mau ka ika ia langa waka o iai ia ngā le papalala ka mea ngā maua mai i le kufu i ngangu ia se kuloa ia ka saua i lola ia le ingai ngā kurikuri mea ingai fo mai ingai ia kulanga i kongo whiki ai a o le kulanga ngai so ulangonga i le pua lea ia ai whafkai aku le awangoa wa mai ngia fiafi i le kako pokalame makangofie wha manguia le li i le kako pokalame alo kai o li tia kai ia manatu fo i lofpo ma vaipua o le tele na upu malingangana le atunu wa sui le kele o mea wa tupu wa e lava ma sui le tau ma o fasolo inga le koe ola ma ia isi la au sa ola ma la uila aso a wa sui ngei o ngaso o isi la au sa makua ese le mea ngai ei a wakalaku wa pi wa ola wa le toi fetiti wa pe i fo le wa avivilu la au la fasolo kwa inga mamake aku isi la au ai ola maisi ko inga la au fo ai kasi fo le ngei bao e tele i eile ngana le tunu o le vao leo le fio anga leo fale alu wa te fai atu o le kaiminga u iai ngai le umo le fao vale lia ma ofa e makaukia le vao se kaimi mua le walu yuka le kongamba o ku oi ngā la au ai o la au uma ia o sa mo mal Pasifika e ola i kongole le tio antele le ngana ale atunu e maua mai ai le vao ngana o sa mo e maua mai ai tonu o le fio anga ono e se le a o le fo ia ele so nga kanga ngisi ni le la au ilalo ya wa le la au le ia o le filele o le pau o la au ho ie o ka falongo ia so o le ola ia o le fio anga le se le fa mangu ia inga o le o le fio ya e malola alo ya mana ko le wa si offer se unga ho ia o lua ka mama ko kako polkalame ele fao ko kanga fo ya ke ulo kamar kako polkalame ne fiafi ya o leo ko ngai ba ya so ko seanga kako ka mangi fai ungor ngi ka sanga ya molia kule ngang fa kai fa so mai el tatu tunu e be ai o fai msuio ka ngai mam ko ya vai po ma ko van ko ya tu pea ia fa pe voi leo ku foi so vai aisa fa foi no tato po kalame le fiafi pe lavo foi o tomua e tau fi to muli le tunu tau fi ese le tunu e mau ese ia le foi lawa tala mai le to fa ma le fa to tanga le tato o tunu ia tato le na e lava o po foi to ina nei e leo se fale a onga le tato po kalame ali o to finangalo masomato manatu finangalo tamanto ya vai poa mas finangalo ya tu pe am so manatu ya ole pa o mai talainga ya siao mato va se fa ya molia tu le ngang fa tailo fa so sa mo we lava no util tato time ya ai pule lava le pule ngal le tio mal sunga ya isa ko tato time fa tu ngaina e pe ono to fa fonga mai ia ele malolo tato por kalame e fa o pel tato por kalame e ia au lia lo to soi fua mo mato wol to sun fo le lo fo le to ia rene fiasi ia mani tele malolo le fiasi tato feilo le vai es fo ia tal soi fo lo to fo mo mato wola ia fa soi fo ia samo ia soi fo ia soi fo vai poa soi fo ia pea Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Tua tule mata.
o te fatalo fatu Samoa le nei fo ia fe e le swafa manu malo Yesu Kristo malo lava le so i fu manuia lo tatu no talo fatu e ia la fuinga duenga le tua e fatu feita ulanga ese la ukerusiano tonu New Zealand nei Samoa mo le Pasifika a talo fatu fo i tupu mai e o lo tatu tunu ia fo lo polo to finga fo le tua matausi ia se yo fo i sao to mai tai ia walo fo i whanau ma lo lava le soifua tautua soifua manuia ma tato o lia mai fo i le nei fiafi la sefuru le nei ma sino te sema ia le toi ma fo ia tato fai ua le nei tausanga ia tato faftai lo tato mo pele malosi e fatino fatau nu ai fe au manga wenga ua tofi mo vala wina i lo soifua ma tato malos ia ai alo mai o tato por kalame o le areto le ola ia alo ta pena ina msaunia i le vaiaso a wale le soifua tautua ia ma le upo le atua lo tuina mai ina ia o tato malama ma feitau iai ia mfa mas au pe il tato wola fa le nganga il tato te talo lo mato te mai lo mato tua pa ia e fia lava le nganga e fa fo ia tu la o fio le fa tai ma le fa malo lo to singa lo fa lo mato wola mato u manai me se le pa ia ma le malu le nei tu no Samoa e lo fa fonga mai le nei fiafi lungo le nei ala leo ta silima I patolu amo radio Samoa ia ole fia mafuta lava fia fa longo e la ufionga ia ai vai tingata le atotoa ai ma to ta palo ngang pa ia e ta il nei maftanga feta lai la fio ma to fa longo ia mo se upu e to ta wailo ma to ola fa le nganga ia ma to wau ma wai le soifuanga le tu mau ia tu mau le inga ma le fa manu lo swafa to mai o e au le tua pa ia to tas e ma to te tau tua ma ona iai haftai le lofa o Yesu Kristo wa ma to mo wai le ola fa vau ala te tonu ma fa tua ia te ia tu mau la o fiole malu ma sitsi ese swafa Yesu Kristo ma to talo tua amen ia le neva yaso sa mana tu lava se upu ai wa tupu mai pele loto le ngona ona ole atua lo tato ona ia Samoa e ese le tele famatalanga I tapo inga ese ai mai se fo I amatanga o isi tapo inga ma le famoe o isi tapo inga I mo la to fo tel tonunga ai la to lava fatu tuanga pe ona yaile tel tonunga fa keusiano e folinga mai le feitau mal manatu mal talo tu inatu ile tua ile aso mal aso e na faia ile tua me uma ile lofa olona natura lea tele meolo tato wa o ina mai le tangata ia po tato wa lipa ia o Yesu Kristo ai o le tala lo pe I o mafuli ai ia le filingalo pa ia o le tua o lona alofa o ia o le alofa o me umanava lo mai tonu le tuspa ia fatau ile tua o ia lava na o lona natura
Ia la tātou leo o isi I lona pa ia mo lona sisiri ese mo lona whawawau lona ofofongia po a isi tau lo tātou whamatala ina ai le tangata po le atua pa ia. Ai se o tātou manu natu I le upu alofa. O mai e tus pa ia o ia o le atua o le alofa. Mai o te telitonu o sila fia fwe wanu fale I fila ngalo o to tele la ukerisiano I ta mama tinama to tele o tato le winga pa ia o le atua ua whamutalaina I le alofa. Mai taua ina upa I ai le ne fiafi ina ia o tato la ngona o te telitonu o loo whawai ai mea uma o le fila ngalo o le atua mai ai le amatanga o mai lava I le nei fiafi o lo maua lunga lava le a onga o le atua o le alofa lava ia o telitono foi a tātou mana tunatu totoa I ai ma tātou saile ili pe I ai pe whawai foi lo tātou wola I tātou whi au ma ngā luenga o alawa mea lo tātou o ngā lue ai ina ia whawai le alofa I whaatino I le alofa ia wha awawina I le alofa ma ia whaatupu tele ina I le alofa o telitonu o le a whaile ma awala tupu tele ai lo tātou manino ma le malama I le alofa o le atua. I le upu aia pe on tātou masani ai Ioane toru fai upu sfuru ono lo ngangana I ai ia lau keosiano o le alofa o le atua na fio mai ai su le lang. O le alofa o le atua na ia fai ai le tangata. O le alofa o le atua na ia whai ai whaatoanga I tēnā mōl tangata. Ai meise o ana fōfuanga umalawa na whai. Ai na ia tuu I ai tangata o le pale ali I ana ngā luena. Ona o lona alofa I le tangata. Whai mailtus pa ia wanga sala le tangata. Ele tu maul tangata I le atua a ua. Manatu le tangata whapei o ia o le atua. O nei a sopo ai lea I le atua. Ma ua whaia e le tangata se la asanga I le tusa ma le whirangalo o le atua. O tātou manino e le nātala. Ma le mafua anga o whetala I ai le atua o le whaitu toa leo le oti wo o mai I le tangata ona ua ia whaangalo ina le atua. Ai te mauti noa ma e malama I leisi la asanga le atua na whai ona o le langa sala. O le alofa lea o le atua. E lei tu mau ai le atua I lona. I lona whanoa noanga ona ua. Tu ua e le tangata le atua ai whasanga atu. Isi mea o reo langa nei. Ai whai mai ona tupu fo I leo le alofa o le atua. Ma ua wha tupu tele ina lo na alofa I tangata. Ina ia toi fo I atu le tangata ia te ia. Ina ia malosi ai le atua o le ale wha moe moenga o le atua I le tangata. O le ale mea le tangata whai I le atua. Pe ola pe le ola il whawawau o le a. E le eise mea lo tātou maua mai, po whaamanu no ina mai, e hala ai ona nau le whirangalo o le atua le tangata. Pau lava le mea lo tātou whaloma, e alofa le atua le tangata. E ui ai nang sala le tangata, ma tātou o ese, ai whai mai a wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua.
o lona winga ua whapela wa ona alofa tele mai le atua i le tangata. Weia a wina mai ai lona alo pele i le rangi, e malihu. Ina ia whaolaina tangata. I lato uma o e whatua tua ia te, ia le whano se tasi. E le whinangalo le atua ia alu eses tangata mai a te ia. A le anga sala o talia e tangata langi a tamu ewa. O sau nia e le atua o lana me alofa. E ala i lona alo pele to tasi. Wa ia tuina mai ina ia maliu ona o le alofa. Ina ia toe whafo i atu lona tangata ia te ia o les e pele i lona whilangalo. O oe lea. Ma oe, o tātou. E alofa le atua i atu ai. E le whilangalo le atua ina ia o tātou o ese le langi. Io e lo tātou wole le langi. A whai mai le tusi e kanese. E le tu uanga sala le tangata. Ina ua whaia le tangata e le atua sa pule au au ia i mea uma. E o ai le la ma le masina, te le lopo le alto ai ngā pule sa ia. Ai le i malaia le tangata e le amta. Ai na wha manu iaina e le atua le tangata. O mea uma o le fōwhanga e le atua nei lima o le tangata. E tā ua tele. Ona tātou o mai le nei fiasi tātou mana tunatu i le alofa. Tau whalongo i le tangata o lo whaisala mōre mau. O mōre mau la oara ngā ruenga e whai. Lana ngā ruenga o le fōmai. E whamoe moe o ia i le atua. E lona mana ma lona alofa. E mwhai ai o na ia. Whātau nuu ina lana ngā ruenga alofa i tangata. Mata ngō whiere mauale nei lo fōmai. Ai le ima mao na o te whalongo pe i te reo isi tangata pe whai ngā ruenga le mālo, pe whai ngā ruenga i kampani, pe whai fo ila na ia lava pisi nisi. Tātou te whalongo longo ai i nisi ere o tangata uma au i eile lātou e whaavaia lātou ngā ruenga ma lātou au o nanga i le alofa. Ai sau le mafua anga o le alofa. Ona e teritono o le atua o le alofa ia. E le ngona e loto le fia. Ona o lo o ia tangata. Le ngona lo loto i o lato tangata. E le ato toa le lato ngā ruenga. E le o le i lato ngā ruenga po lato kiute po lato pisinisi i le o onga o mea. Pe a le o iai le atua. E ou le alofa. Ma le atua o mea uma. Ai le lewa neno whalongo istangata tauta ua il te alo. Wo o la ina ia. Tō fia o ia ea o ina se ia au te alo i Amerika ma nuti tele. Hao lana mau. Ona o le mau tangata pe o whemea maua mai eilana lona i loa ea o aia au ma manu malo. Ai sau le tali. Au le i filfilia le ngā ingoinga le mūvo le tangata ma le pasingo le polo ma mea uma e tuua le nei tangata i le atua. Ina ia soasoani i le a oino le au. Nofo le mo whalongo longo i le maua le nei tangata. E le io i eiso ula ngona te iloa o le lofa o le atua o le atua e lofa. Ai le i te le i whaamatalaina pe o whaamatalanga nei tangata.
o ngā yoinga te tasi po le alawa le tiute le wala aunga lo e whaia i le soifuanga le nei. Po te tonu o le lotu, po le whalemai, po leo leo, po whea. O le alawa le mea e whaia. Ia e tu ina atu i le atua e ou le alofa. O ia na te wha ato ato ina o mea lo e atia ena ona o le alofa. Ina ia manuia tangata lau tele i le alofa o le atua. O ia o le alofa la waia. E matua i matango fie le whalongo. O tupu wai leo se la ngona i le nei fiafi. Au tātou nofu sauni atu mo le kisimasi ia ma le ungo le nei tausanga. A whai lo sila fia uma ia mea ia malo lawa le malo whaftai. Ai o manatu ina ia whatawa ina ia toi whamanatu ma ia whatupu ina i loto o tangata ai meisira u kerisiano. O mea umalawa lo tātou whaia. E whaia i le alofa. O whea mea maua i le alofa. O le atua o ia o le alofa. Whai meira o onga se tasi o whaisau. A tātou te talo. Po le ale mea pe on whetala Jesu ia o tau wala au mai. Le ala se mea tau te mana o e wala au mai. Ole mai ia tau ona o whaia lea o mea tau te mana na oai. A whai mai le whaisa aule. A tātou te talo o i tātou o te ngata le ato toa. O te ngata o toe tei tai mai e le atua i le amio tonu ma le ola whauina pei ona whilangalo ia aua wa pisia lo tangata. Wale tu tusa oe ma le uruai tangata na whai ai oe le amatanga. Aua wheta lai le tua le tusa ia a e whatua tua le swafo Jesu. Ona vere o tātou ma tangata whau. Au tātou o tangata ua pisia i le angasala le o lea tātou wala au ai le tue so se mea po se mea o tātou mati tivai po se mea o tātou tingai po se mai o tātou vai e po lea lau se mea lo ma o lau whanau lau tō lua lau ngā luenga po whelawa ai mai ave i le tua o ie tali mai ai awane ngalo ia i tātou ona tātou tuina atu i atia e ala e le swafa manu malo Jesu ke wiso. Le alofa o le atua i ate tātou. Na ia tuuina mai, lona alofa ato toa, e maliu i le sa tauro. O ia o le tua liu tino tangata e le aisanga sala. E le aise ila, a ua maliu mo i tātou. O ia e to tasi, e mawhai ai, e tō mai ai lau o lenga. E toe, e whaamanuia mai o e ona ua e manatu i lea alofa o lea tua. E ala ia Jesu Keriso. Tā ua tele on tātou manatua Jesu Keriso i la tātou te talo. Aisea, o ia o le alofa o le atua. O ia na tuina mai lona soifue te tau na tuina mai. Ele ngata, ele o ia na angasala. Ai le aifu isa na angasala te tau wai na maliu. Ai fai mai, na maliu wa ke wiso. Ile sa tauro ona o le alofa i atu o e maa. Fai mai tu se isa ia, ona fa lava foi. Lo malo lo ai tato. Lo manui ai tato. Ele o sana up
a o lona soifua ua tuuina mai ina ia o tātou talia o le atua pa ia le aisa agasala a ua maliu mo agasala ina ia tetea i tātou ma agasala o le alofa lenā o le atua Samoa ua tuuina mai ina ia o tātou langona ina mai loa lona anga le lei mo lona alofa ma tātou ofo ina atu ai le tātou ngā luenga o lau au nanga o lau o i lau whanau o lau lofa i lau tōtua o lau apopo inga i au uso a tangata o le lau wha maoni i lau tofi matai i lau tofi ta maa lau tofi tina lau tofi ti akono o lau wha maoni o lau tali atu le alofa o le atua ua whaia i le alofa o le au o lava e lau whainga lenga tulau o le awala lo tai ai se ekalesia se mafutanga o whaia i ngā luenga le lei uma ina ia tangia le alofa o le atua i mea uma lava o lo tātou whaia i le asa ma le asa tā moa le nea fiafi a tonu e le lava o upo e wha malama la mai le loto ma le matango fie ma le mana o lo i tua o le nei alofa ai o le nganga pa ia o le atua o ia na te wha malama lama i lo fina ngalo mo tātou loto lea lava alofa matalasi tātou tu ile tu tātou whaia ngā ruenga o le a lava le ngā ruenga ile alofa o le atua au te talitonu o le awa eia o le a tātou maua se soifuanga e mutua mātango fie ona o le ola ma le soifua o lana whanau wa vaina i lunga o le alofa o le atua ele na al tau ele na al faitau iai ele na on tātou malama a ia tātou wolai whanau o le atua ele ne fiafi o se ngona na vai le volea mo i tātou le ne fiafi tātou ala se la tātou le kisimasi mo le tausangfo a ia avea le nei tausanga se tausanga ese i le tātou ola alofa i le atua a toa matangata. Ia whamanuia le atua i le nei fiafi lau whirangalo. Ai meise o tātou tangata a toa. Ia ofo i nātu i le alofa i le atua. Ia whai ai se taulanga e mtua mo ngu sai o na luma. E ia sangvi i ai pelon suaf. Whamanuia mai, whamanuia atu le atua. Whamanuia mai lo tātou ola mo aso tutoe ina ia vi ia le atua. E tātou ngā wenga o lo tātou tau whai ai ina ia le lei o mātungo fie ma fia i ai le whirangalo o lo tātou ta maha. Ona o Yesu ke riso lo tātou o lii ma le whaola. Amen. Tātou whaeroa i lava yaso mo mua, a ia manuia tele lava le neiva yaso, so i fua ia me manuia Samoa.